Bonan ya suhuton. Doto mak pertaris nama lo. Joda mang ma oda pi. Asaro. Aka bonan ya suhuton. Mabuat sagu-sagu si dua salah hudulan. Aku mia buah-buahan. Oh, ama Pangulo Balang di Jahe, Pangulo Balang di Sihulu, Marsoko di Nakong Matani Hari, Leono nami ma, peleamu, alani satu daw kamu, paimahamu ma, bagiamu, palu mamang kordangi. Yang madi baik ko ya mak pertarian nama lo. Ngaipe badam majo nani urbat tolong aja dada tautan urbat riang-riang dalama napuraton bae persakabian. Oh, kalau lehonomu amang deban naing madohoti bahoginiang ay manot terbehatong abi mo pena sinalinan. Pokos doh huroa, daging mo nung amar niyang, asabay magodang ni deba persatabian. Yang ngadi beko yamang pertarias nama lo godang ni persatabian ni nuai piamang takas main ngodamang suara huhuasikon ado galinggangmu dua purbanaring si galinggakonomo ado baritam si hata-hata honomo. Oh barita ni botokku si baru sopak panaluan akora si melbel bohi dala si gajang bulan dahil no ay piamang batara guru mujul asa takas mabedamang batara guru padapotan
Batara Guru naginok kemanokot nanya lapat tongarian godang ni cibor sopa panaluan cibor tapi kang mas nawasan marsi dua marsi tolu songkap si ruba tulalang si koru asama no terau bajo kodak si boru opat kali tu gizak tolu alia tutoru baik kodang ni buah-buah berite amani margulane si palu taganing na malomar sarune nung adi bayad damang godang inaupang ide nung aikpe bayad damang mamuse godang ni ado galinggang mo si galinggak konom mo tua purba na rin tapi sokal pangururan oh namang ido na kau bae musema godang ni botokku si aji doda tahutan si tua purba na rin si tapi sokal pangururan nyut bat ropuriman pinabongat ropuhotang si doang ko pakulinga songon na siara panok-notan bae dama ma godang ni guru ni pungga si tokani golang-golang
Oh, amang pertarias nama lo. Di dia lubamu, lubabatu dia lubanami, lau tu dia mamu, mangalat datu na pehami, asabay jolo kodang ni, pangalapi, ay tu dia do hamu, tu lubabatu do pehami, ay lau tu dia mamu, mangalat datu padudu na kehami, asabay maraksani, pangalapi, datu padudu potima.
Yang ngadibaik ko yamang batara guru humudul partarjas nama lo situ buri pau sidakan yopo baida mamajo godang ni ulotson asa takas songan ni upama dolo ina porda itoruan pababaran ditolo ina tu kijang ina roha patorual do hape do sibaran naik pe bae magodang ni ulocon do abiton do sape kon ay sibolang do dikijang sibolang do ditoru tinonun ya barita nya aiton ya anak boru saya manu pak madebata saya tubuh mangulung-ulung asa bae magodang ni raksani ulos.
amang-amani marhulane si palu taganing namalomar sarune urani pusu-pusu tapung hati-hati najupang di dalam namalomar dalak kita watung baedang ng madolo godang ni tek ni napurat siarirang naleheta penangi tali-tali na mga lilit tuhabirang ay tinali gala-gala ni mandailing luhut lumalong lalo marida sanggul miling-iling bayad lamang jowo godang ni parsanggul miling-iling. Raja nami Batara Guru Humudul Batara Guru Padapotan tuang ilagu boti karuni paiduan watung bae jolo godang ni rau palekung-lekung lekung-lekuk kalalahona sadalo suhulna lima domatana la jumadio pidu matoga ba godangnya hai godang ni paton asa toga tugu kita sesada hasutonon nama dudu ono puta o putu pulo digijang ima sia jidot data hutan situ pulo nari kita besok kal pangururanon alani amang
Batara Guru Mudul bajo godang ni rau palengkung lekung. Pertarilah nama lo waktu patakas damang ma nanilokkan ninakinu pamay rau palekung lekuk kalalahona sada da suhulna lima matana na jumadi hom manopa godang yahai godang ni tangakon sumopa soba oputa opupulo di kijangon aji na suko di langit na tojol di tanon si aji doda taudan si tua purbanari si tapi sokal pangururanon si aji doda taudani asabay matakas godang ni raksani mamis na lima.
Yang ngadibai ko yamak pertarian nama lo balawin na pertoba-toba dapok nama si kurapang balaw madamang mangalap sili juang baik sanggul niapang asa baik magodang ni na ditangakon na tubuh di riba na so tubuh di talunon tukap lao mabuat sehingga lao mabuan anak na umeme inana umeme anak na raksani ahai raksani apangon dota panganon isian raja-rajaan ima isian ni bidu matoga asa toga toguhita sisada hasutonon asa takas mabedamang godang ni na tubuh di riba na so tubuh di talunon ima goar ni sitoli sada hot raksani suhinya pang naubat butima Uamang partarian nama lo
Musema godang ni si Raja ultup-ultup, si Raja ultup pati, ultup bonian anuon, adur bopom nasa huda baru-baru, dung di ultup hona, dukona dibuat, dibawa matuhuta, ditutungi, dipultak, dibutuhai, jepak sama di si tabba si pijoni, si patua na bosur, si panakot na male, si pamokmok na meriang, si parosu ale-ale, ima mula ni boni, asabay damang ma, godang ni, raksani, tapong adoh permasan.
Oh amang Batara Guru Doli Batara Guru Padapotan tuang ilagu boti karuni paiduan naja karena uli na dengkapan notan bamu sema kodang ni tuang gajah na birong mula jadi na bolon tua di puhun na mula ni si Raja Bagot pinahubungan na pa uti-uti pinggan manang mopang di pos ni matanya hari asabay mamang godang ni ima pangkor dan awalu dinakok ni emetu sopo siap pangataran ni jabu ataran na bilang luluan na godang baida mama godang ni pangkor dan awalu do emetu sopo butima. Oh amani marhulane si palu taganing na malomar sarune urani busu-busu tapungnya tete watung baida mamadolo godang ni manuk-manuk patola seuk kalalahona sudah emesa sobo ditaruh yabongna nau papa sedinggingna nau palu sarunena pabuala nga nyari nama kuling mai ibu laci pahatolu ibu otoni inana sakar ni boru-boru asabay ma godang ni manuk-manuk patola seuk na
upapasrindingnya na upalo sarunena ima nagabi na niula sinurni partawanan. Yung agay ko yung magpartarya na malo ba majo godang ni siyobat sada haroburan silima sada halonglongan baidama majo godang ni parudang malitap sibulung ni sabi nga mahiyak tolonan mahiyang didadangari asa mahiyang ala ahaso mahiyang kinakit kita tang marlew bari amak suhut leo jadi hami lew bari asa nuaik piamang batara guru humudul na urang garap bohoro di panggaraman urang gurum di panggurungan urang dopeho di pangajaran taktikos di udang-udang do raksani jang di botoho alai hudok pesongoni piki dihita sa karipang halas sa hadak kadangan takat kita masih sukunan langit kita masih ajaran at orang mek tidak dung magodang martugarang ima siyobat sada haruburan silima sada halonglongan baik dama magodang ni siyobat sada haruburan silima sada halonglongan buti ba
mudul siya dia mula ni sahala perguruan ni Jolma. Oh, anggo ini sinukum mo tuau asa takas maingot damang sada mau nama te ginotil raksani na puranon sada nama te binobom raksani apuron sada nama te nilopa raksani gabiron sada nama te nitiris raksani tibahon sada nama te binola raksani pilingon ilaw ba si opat sada haruburan silima sada halonglonganon palima ho piling may asa takas boto mo amang batara guru mudul alay ya marbius manasida suadong masipiringan ya pinalo mo manasida apur masya dairi gabir masya anak kola si pasidak pinay panayli si paulak ko sa loja gibaba madayla ditolonang matabona kau tak peribaduk boy perhitian ni dorma asabay ma godang ni ima sahala perguruan ni Jolma.